Te kuulate Kuku Raadiot. Sel nädalal kuulete Kuku Raadio järjejutu minutites katkendeid Rein Siku raamatust Minu Virumaa. Virumaal on kõik suurem, kirglikum ja vägevam kui mujal Eestis. Virumaa on Eesti mudel nii heas kui ka halvas. Virumaa on Eesti kontsentraat, mis väetatud nii põlis rahva higi ja vere kui ka külaliste kirglikusega. Ajakirjanik Rein Sikk avab Petrone Prindi Minu sarja Eesti sünnipäeva aastaraamatuga Minu Virumaa. Äkitselt annetas Rakvere teater toona hiiglasliku rahasumma ligi 1000 rubla Kadrina emakeele ausamba rajamiseks. Sel ajal mängiti seal meie virulaste kultuurikantsis Kalju Saaberi ohudraamat fosforiidi kaevandamise vastu spetsiaalselt kirjutatud näidendit Koduvõõrad, mille lõpul publik alati püsti seistes ja nuttes aplodeeris. Saalid olid publikut triiki täis, just ühe koduvõõraste etenduse kogu kassa teatrisaali täie inimeste piletiraha saigi samba seemneks. Siis võttis veel vedu vägev aatenaine toonase teatridirektori Rein Olmaru abikaasa Linda, kes hakkas mööda rahvamaju rändama, isamaalisi luuletusi lugema ja samuti samba heaks raha koguma. Lõpuks oli tema kopikhaaval kokku korjatud panus enam kui 1000 rubla suurune. Uskumatu ja tänuväärne. Ka ajaloo esimesed Rakvere päevad said raha kogumise paigaks. Aastavahetuseks oli koos üle 5000 rubla. Nii Kadrina keskkooli ajalooõpetaja Olav Mäe kui ka Virumaa kirjanik Kalju Saaber panid oma sõna õla alla, et sammas ikka teoks saaks. Ja mis kõige hämmastavam, eestlusest kuumal 1988. aasta suvel sündis teisel pool suurt lompi Kanadas Kotkajärvel samuti emakeele aatest kantud sammas. Sellele olid vajutatud skaudilaagris osalenute käejäljed ja nimetähed, kokku 48 inimese omad. Kõige krooniks suur kiri ilus emakeel. See oli võõrsil elavate eestlaste omalaadne vanne ka emamaast kaugel keelt ja meelt alles hoida. Virumaal aga liikus meiegi samba asi tasapisi edasi ning ajapikku sain aru sellest, et ega keegi teine hakka seda sammast ehitama kui idee autor ise. Et mis sa siis lõksutasid lõugu ja näppisid kirjutusmasinat ja hüüdsid idee välja, kui nüüd sammast püsti ei pane? Selline arusaam tekkis. See reaalsuses just kui nuiaga pähe lajatanud arusaam ajas mu veidi segadusse, tunnistan ausalt. Mis paganama samba ehitaja mina siis olen? Ja siis mingil ajal ütles kultuurifond, kuhu samba toetuseks raha kogunes, sellega otse sõnu välja, et nendest samba püstitajad küll pole. Nad olid aga tõesti plindris, sest 1988. ja 89. aastal koguti isamaaliste tunnete tõukel raha peaaegu iga viimase kui eestlase ausamba rajamiseks. Kultuurileht Sirp ja Vasar oli kultuurifondi laekuvate annetuste nimekirjasid triiki täis. Aga tõesti, ega rahakassa pole ju kunsti kombinaat. Mõne aja pärast oli Kadrina ausamba jaoks koos juba 10 000 rubla, mille väärtus aga kahanes kui võluvitsa jõuli iga päevaga. Nõukogude majandus ju rebenes igast õmblusest ja inflatsioon lõi vohama kui Rakvere raipe põld. Seega võisid rahanumbrid küll suuremaks minna, aga sisuline väärtus aina vähenes. Selle kõige kõrval olin mina nagu koer heintel või sikk ausamba rahast mäe otsas, mõlemad suht mõtetud tegelased. Appi, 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 ma ei oska ju ausammast ehitada. Appi, appi, ma ei mõelnud ju sellise annetuste laviini peale. Appi. Aga tegelikult oli natukene uhke tunne ikka ka. Aga vähe veel, koos samba raha kogunemisega kogunes pilvi samba idee kandjate peakohale. Just nende äkitsi tekkinud äikese pilvede all sain aru, mis tunnet tähendab see, kui mõni tegelane on vaevaks võtnud sind meedia abiga läbi peksta. Ja seda loomulikult võimalikult avalikult ja võimalikult suure piitsaga. Meedia peks, öeldakse praegu mõnikord. Üks ausamba kohta arvaja näiteks leidis, et ega Kadrina keele edendajad pole ikkagi sammast väärt, sest nende suured keeleteod sündisid hoopis mujal.
et lõpetage see paganama mõttetus kohe ära. Lisaks pandi pahaks ka seda, et Kadrina vabadussõja ausammas oli veel taastamata, aga mingi kahtlane seltskond ajab juba raha kokku hoopis teise samba tarvis. Äkki tahavad oma taskusse pista. Kolmas kriitika nool pani kahtuse alla kogunisti kogu ettevõtmise mõistuspärasuse, et kellele on kitsal ajal vaja säärast luksust nagu emakeele ausammas ja pealegi veel rahva raha eest. Kas siis eesti keelega on tõesti kõik nii korras, et hakkame kohe keelele ausammast püstitama? Nii võib püstitada monumendiga vorstile, aga ega sellest veel söönuks saa, kõlas parajama pragaja moraal. Arvati ka seda, et sambaid püstitatakse vaid surnutele, seega kuulutaks sikk selle oma sambaga emakeele nagu surnuks. Kus selle häbi ots? Kui eelmainitud pahandamiste kõrvale arvata veel teadmatus, kuidas edasi minna, olid magamata või uimaunes ööd kerget tulema. Pagan, pidin ma siis selle mõtte välja ütlema. Aga üks kasu oli sellest karmist kriitikast ka. Sain aru, et iga kena ideed ei pea kohe ajakirjanduses õhku laskma. Hakkasin mõistma vastutust iga kirjapandud sõna eest, enesel turi meedia vemmaldest verevil. Sellest nüpeldamisest saati püüan ise meedias vähem õiendada, rohkem armastada. On täitsa välja tulnud, tundub. Õnneks võttis sikul toetavalt õlast ja sambal sarvist kinni selline aateline ühendus nagu Virumaa fond. See sama fond, kus ka ise kaasa lõin ja tänu millele on praegu meil maakonnad nimega Ida-Virumaa ja Lääne-Virumaa. Fond, tänu millele on olemas Virumaa kirjanduspreemia ja ajalehena Eesti aegse nimega Virumaa teataja. Ka üllitatud vägev koguteos Virumaa. Olin tõesti end ise vahepeal jõudnud Virumaa aateorganisatsiooniga siduda, hakata välja andma fondi lehte, üle Virumaalist lehte Virumaa teataja. Rakvere on tiik, Rakvere on seisva veega tiik, Rakvere on seisva ja haisva veega tiik, Rakvere on mülgas. SSR on Rakvere au, mõistus ja südame tunnistus. Nii kõlas me skandaalse ässitusühistu manifest, kõlas mitte üksnes eesti, vaid ka soome keeles ja kogunisti piikeeles, et ikka vingem, võimsam ja rahvusvahelisem tunduks. Alanud oli suurte seaskandaalide aeg. Lavale astus SSR. Seega, saagem siis tuttavaks SSR-iga ehk ässitusühistuga Sikk, Suuman, Riim. Sikk on sikk, on sikk, temast on juba juttu olnud. Suuman on Toomas Suuman, Rakvere teatri näitleja ja lavastaja, kuulsa luuletaja ja maalikunstniku Aleksander Suumani ehk Suumani sassi poeg. Praegu Rakveres juba kultuurilegend ja ka vaatamisväärsus oma halli põimitud habeme, veelgi hallima patsidega pea ja suure motika ning peenemate teede armastuse poolest. Riim on Raivo Riim, emakeele õpetaja, kunsti- ja kultuurikorraldaja, rahvatantsija, torupillimängija, harrastuspaleti tantsija, aga ka endine miilits. Miilitsa lastetoas toimetamine andis filoloogile korteri saamise võimaluse, oh seda soveti aja totrust küll. Südames on isand Riim aga ülisuur kõrgemate kunstide, meeleliste naudingute, eriti ooperi lembur. Kas see oli kord 3D ristil, kui kokku saime, kolm tilka verd kultuurile ja Virumaale antsime? Tonts seda teab, tonts seda mäletab. Küll aga teab ja mäletab ajalugu hästi, et 1990. aasta 14. oktoobri hommikul sai nii mõnigi Rakvere inimene ehmatusest kreepsu, kui tema kõrvale sõitis tänaval päevi näinud miilitsa auto, mille mögafonist kostis reibas tervitus. Õnnitleme teid sigaduste päeva puhul ja kutsume viimase viineri oksjonile. Tõsi ta on, ehkki Rein Siku, Toomas Suumani ja Raivo Riimi happening nimega ässitusühistu SSR kestis vaid 2 aastat, räägitakse sellest legende praegugi, veerand 100 aastat hiljem. Juu vajab rahvas siis senini pisikest ässitamist, ergutamist, ehmatamist. Juu oli Rakveres soveti aega lõpetav pauk ka piisavalt suur, et kaja senini kajab. On 14. oktoober 1990, päev, mil sureb Leonard Bernstein, USA helilooja ja dirigent, maailma vapustanud mees.
Tema muusikast kantud West Side Storylikud lood sünnivad taas ja taas igas maailma paigas, kus põrkuvad eri kultuurid ja eri arusaamad kultuurist, nii ka Rakveres. Seega, selle mälestusväärse päeva 1990. aasta 14. oktoobri hommikul sõidab mööda Rakveret miilits auto, mille mögafonist kõlavad linnarahvale tervitused sigaduste päeva puhuks. Väike vapustus seegi. Ja tublid toonased miilitsad praegused politseinikud riskisid, kui usaldasid meid karvaseid ja sulelisi nimega SSR oma autosse kaas sõitjaiks, linnarahva tervitajaks. Tänan neid tänini. Oli mingis mõttes seadusteta aeg, mil vanad enam ei kehtinud, aga uusi loodi, nii ka meie poolt 14. oktoober polnud sugugi tavaline päev. Oli päev, mil toonane Eesti NSV valitsus tõstis ametlikult liha hinda. Uskumatu aga tõsi, siis oli toidukaupade hinna määramine veel valitsuse kätes mitte vabaturu toimes. Loomulikult oli liha hinna tõus kitsikuses ja nõukogude korra agoonias vaevlevale vabariigile valus kogemus. Olime ju just hiljaaegu enda vabaks laulnud ja ka kohutavalt suurtes kogustes kartulikoori ära süüa lubanud. Aga nüüd 1990. oli käes pigem spliin, sest vabadus ju nagu oli, aga raha polnud ja see vabaduski ei tundunud piisavalt piisav. Vene väed olid veel ikka Eestis sees ja me oma maad ja linnad polnud hoolimata me enese vabaks laulmisest sugugi muutunud nii kenaks nagu vaba väljamaa omad. Kõik jälle laiutas sovetlik laga. Selle sovetile aga sümboliks sobis ime hästi Rakvere bussijaama peldik, mille kohta kurikeeled kostid, et see määrib kogunisti essu ära või et ainukene koht, kuhu oma väljaheide heita, on lagi. Sellisel sürrealistlikul taustal sõitsimegi siis miilits auto läbi hommikuse Rakvere, tervitasime linnakodanike ja kinkisime neile viimaseid odava hinna eest ostetud viinereid. Spliin vajas välja elamist. Pärsitud ilumeele ohked vajasid väljundit. 14. oktoobri keskpäeval toimus Rakvere keskväljakul, mis toona meenutas pigem räämas karjamaad, aga meie ühistu SSR-i manifesti ette lugemine. Ja just selle sama manifesti, mille ma selle peatüki alguse ridades ära tõin. Me olime rahvusvahelised ja manifestki oli rahvusvaheline, sest tõlkisime sellega soome ja pii keelde. Rakpi, veepi, re, o, pii, n, müll, pii, kaas. Kas ei kõla vahvasti? Ja kiiksuga paralleel SSR, meie äsitusühistu ja SSSR, kui Nõukogude Liidu venekeelse nime lühend, sugugi mitte juhuslik kokkusattumus. Esitasime ka Jakob Liiva luuletuse Mülgas, mille olime jõudnud juba kuulutada SSR-i hümniks, siis toimus ka viimase viineri oksjon. Ja kõige lõpuks avasime toonasel turuplatsil üli suure sigaduse, obeliski nimega sigadus. Tegemist oli nimelt Rakvere avalikust ruumist kokku kantud prügiga. Loomulikult polnud kandjad me ise, vaid me noored fännid kohalikust kooliteatrist, kelle rõõmuga kaasasime. Tundub, et ka neil jätkus kaasa löömise lusti ja soovi midagi reaalselt teatraalset ära teha. Taies nimega sigadus jäi igatahes mõneks ajaks turuplatsile, samal ajal kui SSR ja Rakvere linnavalitsuse vahel algas usin kirjade vahetamine teemal, kelle asi on sigadus ära koristada. Eriti vahvaks tegi asjaajamise asja see, et tegelikult töötasime meie, SSR inimesed ja meiega pahandavad linnaametnikud üksteisest nii 100 meetri kaugusel. Aga vahetasime kirju ja fakse, et absurd ja sürrealism täielikud oleksid. Fakse käidi vist saatmas, aga isegi hoopis mingist kolmandast majast. Rakvere jalgrattaga Arvo Pärt on maailmas üks erilisemaid suurmehe kujusid. See pisikene skulptuur pisikesest rattaga poisikesest, üks mu vaieldamatuid lemmikuid, on tegelikult ju maailmatuma suur. Räägib ta ju tänapäeva maailma enim mängitud heliloojast, virulasest Arvo Pärdist. Räägib lausa uskumatuna tunduvat lugu sellest, kuis väike Arvo sõitis Rakvere poisina muud kui jalgrattaga ümber telefoni posti, mille küljes asus mögafon, kus tuli klassikalist muusikat. Väike Arvo nimelt peljanud pisut, et temasuguse poisikese klassikalise muusika huvi pannakse pahaks või siis vähemasti peetakse totraks. Nii ta tegigi hoopis näo, et naudib pedaalimist ning muud kui tiirutas ja tiirutas.
aga ise kuulas, kõrv kikkis. Vembu mees, mis sugune. See kena lugu on kena miniatuurse taiesena Rakvere keskväljakul Simson von Seakülli ehk Aivar Simsoni ehk Seaküla Simsoni loodud. Taies avati Arvo Pärdi 75. sünnipäeval 2010. aastal. Ja mis eriti oluline, virulased võtsid selle taiese ametliku nimega noormees jalgrattaga muusikat kuulemas kohe ja lausa paukselt omaks. Ei, me ei räägi sellest, et jalgrattaga poisi pildistamine käib juba kohustusliku Rakvere kava hulka. Räägin sellest, et juba kuju püstitamise aasta talvel panid hoolivad linnakodanikud talle kaela salli, et pronksist Arval külm poleks. Ja mõni aasta hiljem võis esimesel septembril ta seljast leida ka koolikoti. Nii täiustav ja nii elav taies on tõeline taies. Sel koos Arvo Pärdi ja jalgrattaga on Rakveres käies kohustuslik roll, nagu öeldud. Suum, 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 tšikke tehtud. Aga nüüd inimnäoliste ida imede manu. 1987. aastal sai Sillamäel monumendiks kogunisti aatom. Rõhutagem monumendi paigaldajate sõnadega. Rahulik aatom. Meenutades vist Sillamäe salatehases käinud uraaniga toimetamist. Ühe legendi kohaselt oli Sillamäe aatom nii rahulik, et selles linnas rikastatud uraanist valmis esimene nõukogude rahu kindlustanud aatomipomm. Rahulikku aatomit hoiab musklis proletaarlane tubli taiesena keskparki oma peakohal. Aatomi monumendi kõrval asuvas stalinistliku kultuurimaja kelder on tuubil täis teisigi sovetlikke veidrusi, mida tublid linnakodanikud pole õnneks ära visanud, vaid on kenasti alles hoidnud. Kui ajalugu mäletaval Eestima inimesel võib seal punasousti sees paha hakata, siis välismaalased viskavad suurest soveti õnnest mitu korda silda, iga ühele oma. Narva ligidale Balti elektrijaama ette jääb tiivulise inimese kuju, mis pidi sümboliseerima seda, kuis elekter nõukogude inimesele tiivad annab. Lõuapoolikud on taiese ristinud nahkhiiremehe ehk Batmani ausambaks. Sarnasus on tegelikult ära vahetamiseni suur. Päris nimi on taiesel energia või siis energeetika ja autor on Riho Kuld. Skulptuur kavatseti avada 1980. aasta Moskva olümpiamängudeks, kuid mitme takistuse tõttu õnnestus see alles 1982. Siis tutvustati taiest kui skulptuuri, mis kujutab inimest, kes on end maa külge tõmbejõust lahti rebinud ja kosmosesse sööstnud ning tahab öelda, et inimene on võimeline oma tööga kõike saavutama. Skulptuur läks maksma 20 000 rubla. Üks tutikas defitsiitne sõiduauto maksis siis 5000 rubla. Meie oma Batman, uhkustavad kiiksuga virulased praegu. Lahe lugu juhtus Narvas Paul Kerese sajanda sünni aastapäeva puhul Puškini tänavale Peetri platsi juurde püstitatud malemeistri skulptuuriga. See avati aastal 2016. Autor, taas Virumaa kuulsaim ja mainekaim skultor Aivar Simson, seekord koostöös Paul Männiga. Kuju oli vahva, idee Simsonlikult nutikas. Juhtum mõnusalt crazy. Pronksist Paul Kerese ees on nimelt malelaud, mille ette Paul Kerese vastu võib istuda iga malesõber ja siis koos Keresega pooleli oleva partii üle mõtiskleda. Kui ramm metallnuppudest üle käib, ehk ka malendeid liigutada. Ja mälestusmärgi malelaua pinnale pole malendeid mitte niisama juhuslikult kui vahtra lehti sügisel poetatud. Seal on nimelt 1975. aastal Vancouveris toimunud Kerese ja Walter Browni matsi reaalne mänguseis pärast 43. käiku. See muusias jäi Paul Kerese karjääri viimaseks partiiks. Mustadega mänginud Keres andis Browni kuningale sel jäädvustatud hetkel tuld. Aga oh häda, oh õnnetust. Keres oli paika pandud taiesel ekslikult pandud mängima hoopis valgete malenditega ja nii asetatud malelaua tõttu oli ta kohtumist kaotamas. Narvalased naksakad malefännid panid kohe tähele ja hakkasid aasima. Praeguseks olla väidetavasti viga parandatud, malelauda pisut keerutatud. Kel käigud selged, marssigu kohale ja kaegu perra. Ja nüüd lõpetamegi oma seekordse taieste retke Narvas, kus on veel üks kuulsus
pilke paelumas ja, mis meile kõige olulisem, jutte keerutamas. Aga selle kuulsuse kuulsus on kuri, jutud ka natuke. Meenutage. Oli aasta 1993, mil president Lennart Meri jäädvustas oma sõnades Narva Lenini kuju igavesest ajast igavesti Eesti ajalukku. Jäädvustas sellega, et ütles oma legendaarse lause, mis kõlas nii. Ma ei suuda aru saada, miks peaks ühe süfiliitiku kuju jätkuvalt ilmestama ühe Eesti linna peaväljakut. Kuidas lause täpselt kõlas, ei tea pead anda. Seisin küll Lennarti kõrval purtse linnuse õuel, kui ta seda ütles. Panin kirja, aga ei salvestanud lindile ega failisse. Ent polegi tähtis. Tähtis on see, et kuigi Lennarti süfiliitiku lause on igal ajakirjanikul isemoodi meeles ja kirjas, jääb sisu samaks. Kõik said otse kohe aru. Meri mõtles süfiliitikuna Narva Leninit. Kadriina sauna ja saunaklubi lugu ja tegu said uue hoo ja innu sisse 2003. aastal, mil Kadriinaski elanud toonane Lääne-Viru maavanem Marko Pomerants otsustas Riigikogusse kandideerida ning tuli Kadriina sauna oma valimiskampaaniat tegema. Saunalised olid sillas, eriti aga naised, et poliitkool saunas ja puha. Oh, seda imet, päris paljas poliitik saunas. Siis kui Pomerants mitte poliitikuna lihtsalt geoloogina Kadriinas saunas käis, polnud elevust pooltki sellest. Aga poliitik, teine tera. Ja mäletan hästi, kuis Marko oli just saunameeste poolel mõnusasse poliitteemalisse jutuhoogu sattunud, kui praotus koridorist sauna toov uks ja õrn naise hääl hüüdis sealt välja konkreetse nõudmise. Kui Pomerants naiste sauna ei tule, siis ta meilt ühtegi häält ei saa. Uih ja oih! Ah, soh, no jah, mõeldud tehtud. Marko krabas kätereti ihuvõlude ümber, õhutas kõvahäälselt veel naiste sauna ukse taga olles ka naisi samalaadse katmistegevusega vastama, et pärast mitte ahistussüüdistuste pärast kohtukulli ette sattuda. Ja nii ta naiste poolele sisse lipsaski. Juttu jätkus neil kauemakski. Uih ja oih, uih ja oih. Marko ja naiste juttu saatsid aga vägevamat ja malbemat sorti kiljatused. Need kostsid kogunisti meeste poolelegi. Need kiljatused tulid nende naiste poolt ja seest, kes alles Pomerantsiga toimunud kohtumise ajal sauna saabusid ja uksest riietusruumi astudes koledamal kombel ehmatasid, nähes toonast auväärt maavanemat naiste saunas olevat. No mis sest, et istus ukse juures kappi ees kenakesti kaetuna, ikkagi erutav ja eriline kogemus. Uih ja oih. Igatahes sai sellest hetkest algusemme Kadriina sauna senini kuulsust koguv poliitkohtumiste sari, mida on läbi aastate täiendatud ka mõnusate mitte poliitkohtumistega. Pomerantsile järgnes üsna pea Toomas Varek, kunagine vinge virulasest kolhoosi esimees, õlletehase direktor ja Rakvere ex-linnapea, kes oli sauna saabumise ajaks platseerunud suisa siseministri kohale. Tema oli mees, kes vingematki saunaklubilased lavalt alla vihtles. Tema oli ka mees, kes Kadriina saunaklubi Tallinnasse Toompeale Riigikogu sauna vaatama ja katsuma kutsus. Tollajal käis Riigikogu sauna ümber nimelt üks üleriigiline ving ja hädaldamine, et vaata kaabakaid, rajakaid riigikogulasi. Nad julgevad oma maja rahva teenimise kõrval ka sauna ehitada, happikene kui taunimisväärne. Aga kui soomlased näiteks Narva veerel elektrijaamasid renoveerisid ja uusi energiablokke ehitasid, oli nende esimeseks tööks just sauna ehitamine. See oli aga avalikkuse silmis kiiduväärne. Saa siis nüüd aru, kes leilis ja pesus olla võivad ja kes ei või. Igatahes käis saunaklubi Vareki vedamisel ära nii Riigikogu saalis, kus ka kuulsat esimehe vasarat kõmmutati, kui ka maja all saunas. Täiesti normaalne ja tavaline oli. Kullast klosetipotti ei olnudki. Edasi läks mitmed setmet masti poliitikute saunakutsumine, aga juba robinal, sest vinge algus oli tehtud ja mida aeg edasi, seda poliitpädevamaks saunaklubilised ka ise muutusid ning aina suurema hoole ja oskusega ministritega vaidlesid. No kuule, ministri härra, ma pean sulle üks seda aga ütlema, et no kuule, ministri härra, su jutt võib küll õige olla, aga no kuule, ministri härra, mul on sulle üks riikliku tähtsusega ettepanek. Aga äkki armas mees korraldaks need asjad hoopis sedapsi,
Vaata, vinge ministri isand, sina võid tõesti vinge mees olla, aga tegelik elu käib ikka hoopis teistmoodi. Nii need mõtted, mõttepojukesed ja mõttetütrekesed on ajapikku veerenud ja keerelnud me Kadrina saunas. Olles reporterina teinekord poliitkohtumisi mujalgi kui Kadrina saunas kõrvalt näinud, võin Kadrina saunalisi vaid kõva häälega kiita. Need külamehed, hoolimata ametist ja haridustasemest, jagavad, kuidas Eesti riik toimib, teavad, keda ja milleks vaja on. Ja mis peamine, need mehed mõistavad, et Toom peab ole kaabakate ülemaailmne kogunemiskoht. Aga nii imelik kui see ka on ja praegusel nii nimetatud tõejärgsel ajastul eriti, pole paljud isamaa armsad pojad ja tütred sellest tahtnud või suutnud aru saada, et ka riigi valitsemine on töö, mida üldjuhul püütaksegi ausalt ja avali südamega teha. Lihtsam on vist arvajal ennast jumala targaks ja kõik teised jumala lolliks arvata. Paraku. Ise olen kõigile me poliitkoolis käinuid ministreile või muidu toredaile poliittegelastele kiituseks lausunud, et lihtne on riigikogu kõnepuldis kõnet pidada, nagu nii kuulatakse ära. Lihtne on ka külakultuurimajas kohtumist korraldada, nii et üks mees on laval ja räägib ja teised istuvad saalis, tahaks ka rääkida, aga ei julge. Aga vaat see on poliitmees, kes käib Kadrinas saunaliste eest läbi sel kombel, et sinuga räägib korraga 10 tegelast, kellest osa on ka natuke õlut rüübanud ja seetõttu eriti hoos. Vaat sellisest kadalipust läbi tulnu on tõeline poliitik ning igati au ja kuulsust ja kiitust väärt. Alleluja, aamen! Hüüaks sellise traktaadi otsa kuulus kellamees Lible. Praeguseks on Kadrina saunaklubi ehk KSK avalikele kohtumisõhtutele valarahvaga suhtlema toonud 16 ministrit, kellest 3 on olnud hiljem ka peaministrid, 2 on olnud riigikogu esimehi. Lisaks suursaadikuid, kultuuri- ja sporditegelasi, näiteks Martin Müürsepp, Baruto ja Andres Sõber. Suures koosseisus on end saunatanud nii erinevad spordiklubid kui ka Kadrina lasteaia õpetajad. Seega sõbrad, ärge kiirustage veel paukselt Rooma Kolosseumi varemeid kiikama, ärge uidake paaniliselt Pariisi tänavail Jumala ema kirikut otsides, ärge nähke pöörast vaeva Stonehengi kivimürakateni jõudmiseks, veel mitte. Väärt varandust leiab ka lähemalt, Viru maa pinnalt. Tulge juba praegu Narva, et siit üles leida papist linn, mille sarnast kogu Euroopas ei ole. Linn, mille saatus... Oh, õudust küll, oh, häbi küll, ei eruta veel toekatele tegudele ei linnavalitsust ega ka kohalike kodanike. Siin Narvas on Euroopa kultuuri kuldne kivike, mis aga võib juba homme hävida. Niisiis, tulge ehk siis mingem Narva, kuulsa raekoja ukse taha. Laske ukse kella. Tõenäoliselt tervitab teid umkeelne turvamees ja juhatab küsimusi esitamata me piirilinna suurima ja enim varjatud ime juurde sinna, teise koruse saali, kus särab me vana Narva sellisena, nagu ta oli aastani 1944, mil nõukogude armee selle hävitas. Veel 2017. aasta jõulukuul oli huvilisel võimalus seda kõike raekojas näha. Mäletan esmakohtumise hetke vana Narvaga küll. Oli aasta 2013, mil ma Narva kolledži juhi Katri Raigi õhutusel viimaks jõudsingi Narva raekotta ja kogesin, et ammugi remonti vajavas hoones kargavad korraga vaate ja ette vana Narva kirikute säravad tornid, uhkeldavad kaupmeeste ja linnakodanike majad, laiuvad väljakud ja peenemad platsid, rasked bastionid kõike kaitsmas. Tänavate virvar rakende armaada katuste kaerajaan, selline nägi Narva välja enne 1944. aasta 6. märtsi pommi rünnakut. Siis kui linna nimetati veel Eesti barokk pärliks. Tõdesin meistri kättetööd imetledes ja panin lehte. Terves maailmas on vaid üks inimene, kes teab, milline oli vana Narva tegelikult. Fedor Šantšin, mees, kes on vana Narva oma kätega üles ehitanud. Papist, kartongist, plastist, hõbe paperist. Kõik aga algas Fedori puhul ei sugugi mitte muuseumi vaikuses pabereid uurides. Kõik algas Fedori puhul hoopis kilkkeist tulvil lasteaias. Ta oli läinud sajandil ühes Narva lasteaias nimelt selle aia kõige vajalikum ja tõttu öelda ka ainukene mees, kelle hooleks olid kõik meeste tööd. Onu Fedor, avita!
Oma toimetamise kõrvalt koges Fedor kurvalt, et Narva lapsed ei tunne sugugi ja ei tunne hästi Eesti tähtsamaid vaatamisväärsusi. No näiteks Tallinna raekoda või siis pealinna Kaarli ja Niguliste kirikut. Detailideni aus olles pole Narva lastel neist ehitistest aimugi. Põhjus aga proosaline. Ei käi Narva lapsed ju eriti tihti Narvast väljas. Narva elab pigem ise endale, on endasse sulgunud. Ega siis mujalt tulnu kohta Narvas ilma asjata kosteta saabus Eestist. Priehalis Estoni. Noorte narvalaste hariduse pärast murelik lasteaia töömes Fedor aga ei jäänud vaid kurba kogemust heietama. Ta võttis kätte ja tegi need Eesti sümbolhooned valmis, makettidena. Nii sündis ka pisik, mis on senini seda väärt meest puremas. Pisiku nimi on maketi meisterdamise pisik. Edasi tuligi makettidena juba Narva, alates raekojast. Fedor ei töötanud huupi. Ta mõõtis hooned täpselt välja, uuris vanadelt fotodelt järele. Tema maketid on täpselt 100 korda tegelikest hoonetest väiksemad. Mees on uhke seda öeldes. Täpselt 100 korda. Elementaarne. Vana Narvas oli 490 hoonet. Fedor on need kõik Narva raekoja saali mahutanud 15x9 meetri suurusele alale. Aga vähe veel, ta võib rääkida neist iga ühest hoone loo. Nii kaugele on mehe ajaloo huvi väsimatu nikerdamine arhiivides tuulamine viinud. See on haigus, rääkis mulle 2013. aastal Fedor. Silmis unistav säde. Nagu mõnd kaunist ehitist näen, tahan kohe selle maketina jäädvustada, jätkas ta juttu. Mainis endale üliolulise tunnustusena ära sellegi, et papist vana Narvat oli vaatamas käinud ka Euroopa minilinnade ühingu juht. Ta olevat olnud vapustatud ja öelnud, kusagil maailmas ei ole olematut linna tervikliku minilinnana taastatud, aga Narvas on. Vaat nii rääkis mulle Fedor, kui temast üht esimest eestikeelses meedias ilmunud artiklit kirjutasin. Peale Fedori loo ja töö ajalehte Eesti Päevaleht panekut, ehk esimest korda suure kella külge riputamist ilmus mehest mitmel setmel pool korraga riburada artikleid. Tubli inimene Euroopa Liidu piiril oli avastatud. Aasta hiljem jäädvustati ta töö ka filmile. Vahva! Veel paar aastat ja Fedor sai kogunisti presidendilt ordeni. See oli suur, ilus ja üllas üllatus. Meister ise mainis meistri vääriliselt ülima tagasihoidlikkusega. Kui igale inimesele antaks autasu selle eest, mida ta armastab teha, siis saavad medalid ju otsa. Mis aga paraku muutumatuna püsis, oli maketi saatus ja staatus. Ikka suletud raekojas, ikka avatud vaid neile, kes oskavad uurida ja küsida. Ikka avalikkuse eest varjul. Võib-olla olen rumal, aga kujutan ette, et enamikus Euroopa linnades töötab Fedori sugune meister linna esindussaalis. Parimas ja tuntuimas paigas saatjaks turistide hulgad, kellele ta töö käigus oma loomingut ka tutvustab. Ehk oleks tööpaigaks kogunisti tema enese ja tema maketi tarvis spetsiaalselt ehitatud hoone. Pealegi ei saa olla paremat kiidi vana Narva maketile kui Fedor ise. Rein Sikk, minu Virumaa. Kirjastuselt Petrone Print.